Sekuvulwe icala lokubulala nokubabudedengu esiteshini samaphoyisa eKwaman eMqanduli e-Eastern Cape emva kokuthi umfanyana oneminyaka eyisishiyagalombili ubudala edubule wabulala umzala wakhe oneminyaka eyisikhombisa. Umnikazi wesibhamu ongubaba wengane uvele enkantolo yemantshi namhlanje ebhekene necala lokubeka isibhamu ubudedengu, kanti-ke ingane edubulile isidluliselwe kwabezenhlalakahle. Njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba ze-Newsroom Africa uLiyema Vumisa ozosibikela bukhoma esendaweni yesigameko. Liyema, uthini umndeni ngalesigameko, uthi kwenzakaleni? Ngokuqinisekileyo Thabile, umndeni uthi uyazisola ngesisiganeko esithe sabe kanti sehlela olusapho elikomkhulu apha ke kwidolophu yaseMqanduli kwiphondo leMpuma Koloni. Kuyavakala ke okokuba lo ongumnika okanye mhlawumbi umpu ingowakhe. Kuyavakala into yokokuba uyinkosi yale ndawo yalapha kuCwabu okanye ke mhlawumbi sithi eMqanduli. Ngelixa ke usapho lona lusabambo ngezantsi lusithi into yokokuba lushiyela yonke into ezintanjeni zabo bakwantsasana. Kodwa ke masike sive kulowo ke besike sabe kanti ke sincokola naye esithi bona belusapho bathemba into yokokuba ubulungiswa buzawudlala indima yabo. Sothukile kakhulu singumzuzu kaDudumayo ngesisehlo sehle Kapa. Sive phezolo usuku lwaphezolo xa kuphakama ilanga. Sava abantwana bekhala kanti abantwana balimezena saleqa kweso sehlo. Imini yonke sihleli phaya. Sothuke kakhulu lento ehle eKapa. Abantwana abancinci aba ngokucofa nje impu walimazana atsho komnye wambulala. Thabile, umnikazi wompu khangabe kanti ke uyavalelwa eziseleni, kodwa ke kulindelekile into yokokuba buyele kwakhona kwinkundla kaMantyi kule iveki esiya kuyo, ngelixa ke eza kujongana ke nezityholo zokuba abe kanti akakhathali xeshikweni lesiganeko. Ngelixa umntwana yena oneminyaka esi-8 nothe wabe kanti ubulala ugqa wakhe kwalapha kulusapho usanikezelwe kwabakho nontlalontle. uLiyema Vumisa nomthwebo lwezithombe undaba ezinhle Khumalo besibekela bukhoma bese Kwaman eMqanduli e-Eastern Cape. Siyabonga.